se hace más alto el cielo en tu presencia. La tierra se prolonga de rosa en rosa y el aire se prolonga de paloma en paloma. Al irte dejas una estrella en tu sitio, dejas caer tus luces como el barco que pasa, mientras te sigue mi canto embrujado como una serpiente fiel y melancólica, y tú vuelves la cabeza detrás de algún astro. ¿Qué combate se libra en el espacio? Esas lanzas de luz entre planetas, reflejo de armaduras despiadadas. ¿Qué estrella sanguinaria no quiere ceder el paso? ¿En dónde estás, triste noctámbulo, dadora de infinito, que pasea en el bosque de los sueños? Heme aquí, perdido entre mares desiertos, solo como la pluma que se cae de un pájaro en la noche. Heme aquí en una torre de frío, abrigado del recuerdo de tus labios marítimos, del recuerdo de tus complacencias y de tu cabellera luminosa y desatada como los ríos de montaña. ¿Irías a ser ciega que Dios te dio esas manos? Te pregunto otra vez. El arco de tus cejas tendido para las armas de los ojos, en la ofensiva alada vencedora, segura con orgullos de flor. Te hablan por mí las piedras acorreadas, te hablan por mí las olas de pájaros sin cielo, te habla por mí el color de los paisajes sin viento, te habla por mí el rebaño de ovejas taciturnas, dormido en tu memoria, te habla por mí el arroyo descubierto, la hierba sobreviviente atada a la aventura, aventura de luz y sangre de horizonte, sin más abrigo que una flor que se apaga, si hay un poco de viento. Las llanuras se pierden bajo tu gracia frágil, se pierde el mundo bajo tu andar visible, pues todo es artificio cuando tú te presentas, con tu luz peligrosa, inocente armonía sin fatiga ni olvido, elemento de lágrima que rueda hacia adentro, construido de miedo altivo y de silencio. Haces dudar al tiempo y al cielo con instintos de infinito, lejos de ti todo es mortal, lanzas la agonía por la tierra humillada de noches, solo lo que piensa en ti tiene sabor a eternidad. Y aquí tu estrella que pasa con tu respiración de fatigas lejanas, con tus gestos y tu modo de andar, con el espacio magnetizado que te saluda, que nos separa con leguas de noche. Sin embargo, te advierto que estamos cosidos a la misma estrella. Estamos cosidos por la misma música tendida de uno a otro, por la misma sombra gigante agitada como árbol. Seamos ese pedazo de cielo, ese trozo en que pasa la aventura misteriosa, la aventura del planeta que estalla en pétalos de sueño. En vano tratarías de evadirte de mi voz y de saltar los muros de mis alabanzas. Estamos cosidos por la misma estrella, estás atada al ruiseñor de las lunas y tiene un ritual sagrado en la garganta. ¿Qué me importan los signos de la noche y la raíz y el eco funerario que tengan en mi pecho? ¿Qué me importa el enigma luminoso, los emblemas que alumbran el azar y esas islas que viajan por el caos sin destino a mis ojos? ¿Qué me importa ese miedo de flor en el vacío? ¿Qué me importa el nombre de la nada, el nombre del desierto infinito o de la voluntad o del azar que representan? Y si en ese desierto cada estrella es un deseo de oasis o banderas de presagio y de muerte. Tengo una atmósfera propia en tu aliento, la fabulosa seguridad de tu mirada con sus constelaciones íntimas, con su propio lenguaje de semilla, tu frente luminosa como un anillo de Dios, más firme que todo en la flora del cielo, sin torbellinos de universo que se encabrita como un caballo a causa de su sombra en el aire. Te pregunto otra vez, ¿irías a ser muda que Dios te dio sus ojos? Tengo esa voz tuya para toda defensa, esa voz que sale de ti en latidos de corazón, esa voz que cae la eternidad y se rompe en pedazos de esferas fosforescentes. ¿Qué sería la vida si no hubieras nacido? Un cometa sin manto, muriéndose de frío. Te hallé como una lágrima en un libro olvidado, con tu nombre sensible desde antes en mi pecho. Tu nombre hecho del ruido de palomas que se vuelan, traes en ti el recuerdo de otras vidas más altas, de un dios encontrado en alguna parte, y al fondo de ti misma recuerdas que eras tú, el pájaro de antaño en la clave del poeta.
sueño en un sueño sumergido, la cabellera que se ate hacia el día, la cabellera al desatarse hacia la noche. La vida se contempla en el olvido, solo viven tus ojos en el mundo, el único sistema planetario sin fatiga. Seré una piel anclada en las alturas, ajena a toda red y estratagema, en su fuerza de luz ensimismada, detrás de ti la vida siente miedo, porque eres la profundidad de toda cosa. El mundo deviene majestuoso cuando pasas, se oyen caer lágrimas del cielo y borras en el alma hormicida la amargura de ser vivo, se hace liviano el orden, las espaldas. Mi alegría es oír el ruido del viento en tus cabellos, reconozco ese ruido de lejos, cuando las barcas zozobran y el río arrastra troncos de árbol. Eres una lámpara de carne en la tormenta, con los cabellos a todo viento, tus cabellos donde el sol va a buscar sus mejores sueños. Mi alegría es mirarte solitaria en el diván del mundo, como la mano de una princesa soñolienta, con tus ojos que evocan un piano de olores, una bebida de paroxismos, una flor que está dejando de perfumar. Tus ojos hipnotizan la soledad como la rueda que sigue girando después de la catástrofe. La alegría es mirarte cuando escuchas ese rayo de luz que camina hacia el fondo del agua y te queda en suspensa largo rato, tantas estrellas pasadas por el armero del mar. Nada tiene entonces semejante emoción, ni un mástil pidiendo viento, ni un aeroplano ciego palpando el infinito, ni la paloma demacrada dormida sobre un lamento, ni el arcoíris con las alas selladas, más bello que la parábola de un verso, la parábola tendida en fuente nocturno de alma a alma. Nacida en todos los sitios donde pongo los ojos, con la cabeza levantada y todo el cabello al viento, eres más hermosa que el relincho de un potro en la montaña, que la sirena de un barco que deja escapar toda su alma, que un faro en la neblina buscando a quien salvar. Eres más hermosa que la golondrina atravesada por el viento, eres el ruido del mar en verano, eres el ruido de una calle populosa llena de admiración. Mi gloria está en tus ojos, vestida de lujo de tus ojos y de su brillo interno. Estoy sentado en el rincón más sensible de tu mirada, bajo el silencio estático de inmóviles pestañas, viene saliendo un augurio del fondo de tus ojos, y un viento de océano ondula tus pupilas. Nada se compara a esa leyenda de semillas que deja tu presencia, a esa voz que busca un astro muerto que volver a la vida. Tu voz hace un imperio en el espacio, y esa mano que se levanta en ti como si fuera a colgar soles en el aire, y ese mirar que escribe mundos en el infinito, y esa cabeza que se dobla para escuchar un murmullo en la eternidad, y ese pie que en la fiesta de los caminos encadenados, y esos párpados que vienen a vararse las centellas del éter, y ese beso que hincha la prueba de tus labios, y esa sonrisa como un estandarte al frente de tu vida, y ese secreto que dirige las mareas de tu pecho, dormido a la sombra de tus senos. Las estrellas, a pesar de su lámpara encendida, perderían el camino. ¿Qué sería del universo?